Asiniro hamadi hamu doho dame nasian debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu salutna huriana hina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tuminggon ima tuminggu pa onopon dung trinitatis. Diba ini lo samu mahami lo mamaritahon hatani debata tongat-tongat ta saluhutna. Mariti akun YouTube Bagasta Manalur Majuk Channel. Atau taparadima rohado hot pikirata tarlubo bibilta lamanangihon hata di debata naga beturpu jamita tu minggu tanggal 10 sada Juli 2020 sada ima di minggu paonopon dung trinitatis hata di debata dienet sian panurirang Amos bidupitu mamuka maisian ayat 10 di ujung media ayat 10 pitu Amos bidupitu ayat 10 sangat rodi ayat 10 pitu sono mahata di Jahoba hujahahon mah dihita saluhuna. Jadi disuruh si Amasya malim sian Betel suruhan natu si Jerobeam raja sian Israel ning nama. Marjehe do si Amos do pako itonga-tonga ni pinopar ni Israel. Dang tartaon tanoi hata-hata na sudina. Ay songono do didok si Amos. Ikomate si Jerobeam marhiti-hiti podang. Jalai kon tarbuan tuhabuangan iyang go Israel siat tanona. Dungi didok si Amasya matu si Amos. Lao maho ale paralatan. Mapa urus maho tutano juda. Jala disi maho mangan sabusan. Jala disi maho manuriran. Alain anggo di Betel. Unang bedak dati manuriran. Ay huta habadiaun ni raja hidoi. Jala hudulan ni harajaun fu. Jadi ni nasi Amos mangalusi si Amasya. Dang nian panuriran au. Jala dang anak ni panuriran au. Halak parmahat doa jalan apa pungu parbuan di hau at-tajau dungi dibuat Jahoba ma'au sian na mga biru-biru jalan diduk Jahoba tuau laho maho manurirangi dok pak bangsokku Israel ope tangihon ma hatani Jahoba nimudo dang jadi ho manurirangi dok pak Israel jalan dang jadi pisti konomu hatam dok pak pinopar ni si Isak. Di bahini songono do hatali Jahoba. Marmaina do jolmam di bagasa kuta. Jala marragian aka anakmu do boru marhite-hite podang. Jala bagio do tanoon marhite-hite ruji-ruji. Jala mate di atas tano naramu do iyang goho. Jala tarbuan tuhabuangan iya Israel siang tanona. Ido iyang go sangat ni hata ni debata. Urian itu hata hal namaon do lau majalo akka si pasingwa hal namau do lau majalo akka kritikan akka teguran apalagi si pasingwa mulo alani akka pangalahut tanah sudinggan bakona doi umura mengkritik umura pasingwaton umura mado hahorangan di dongan sianna moluhitana dipasingon, moluhitana ditegur, moluhita na dikritik. Apalagi marupani molo na paingotok kitai, na pasingotok kitai, na mengkritik kitai, rajuman dang mau siak kita. Mau tarajaruhita halak na pasingotok kitai, rajuman dang tumipu pangkat na manang jabatan na siak kita. Mau lu terjalohita kasih pasingot mana kekritikan siatungan mulu rajuman upugus tu ibana sianau umemek tu ibana sianau ukuran hajol maun saya tak pakai do lau menyesuaikan hitung-hitungan ni ngulut tahun mau terjalohita mula halak nomek siap kita lau pasingot kita ada dang umalo ibana alang utibu pangkat na siya kita apalagi pugus ibana siya kita jangan darong halak na lomorohana mono diboto akan atorok akka pangalahona na sudinggan somala di darong na olo darong halak na lasrohana molo diboto halak akka hahurangata diboto halak akka pangalahot na sudinggan tutudang lomorohata dang lasrohata di sini. O mananaing idauta siang pertentangan ni panurirang Amos dohot uluan ni malim di Betel manang di Juda ima si Amasya
Turpukon ima uju di gonggoman ni Raja Jerobeam II. Ada rasosa kita lupa bagas turpukon nain takas taida dia kehadirion ni akatokoh nadong turpukon. Nah parjolo ima si Amos mangihuton panidangyon na di ayat 14 dirok ibana salah parmahado ibana dang panuri rangau dang anak ni panuri rangau inna ibana alai salah parmahado ibana ima si Amos salah parmahan ibana siang hutate koa jala asing ni ulawan na ima naking papungu-pungu parbu ini atajab jala napaduahon ima si Amasya ibana ima uluan ni akamalim di Betel menangi Juda. Rupanya si Amasya on na pinilit ni raja do ibana. Na pinilit ni raja. Ala na dipilih di raja do ibana lao mangulahon manang manguluhon parsobaon di Betel. Totusong na pinilit raja akat ala taringop don tu aka unang goyang, unang terganggu di aka posisinya jabatanna. Gudang gua aka pamaritaon na manang panurirangon na holang na pasonak kor raja. Songon uluan ibana di aka malin na manguluhon parsobaon di Betel rupanya kajamitan holang na patabot-tabuhon rohani raja itu. Dang marani ibana lama ketidak kon hasitongan. Dang marani ibana mandok nasitong. Dang marani ibana mandok mulo salah rajai. Dang marani ibana lama doki. Abe godang go sasitongan di botu si Amasya aka ulaon manang pangalahon ni Raja Jerobeam namaralo tulung muniruhani di bata. Isarani aka korupsi, aka nepotisme. Parangena na kijang rohana. Tarlumobi no posi ima na pasiak-siak akan napupus alai ala na pinilit ni raja do ibana tentu dangoloy terganggu di posisi na manang jabatan politis na jalo ibana jabatan na jalo ibana si raja ujung naha di pasik sigma sudi akka pangalaho di pasik sigma sudi akka ulau ni raja ina maralo tulungo ni rohani di bata. Dang barani si Amasya lapai ngotor raja Jerobeam. Bah sotung digeser raw. Sotung digat dia sian jabatan. Kemudian itu hatta ido ubahin di jauh jadi disuruh dibatasi si Amos. Salah parmahat do ibana. Halak namek do ibana. Lapa buahon ni dibata. Tu bangsa Israel. Terlebih itu raja Jerobeam. Adong dua si pasingon dua teguran ni dibata na dipasahat marhite-hite si Amos. Ima na parjolo dang adong keadilan hitung-hitungan di masyarakat. Keadilan holan berlaku manang masa tua kahalak namora, tua kahalak nama mula di kerajaan dot akamalim. Boy dohonon mula dong uhum tajam tutoro mula hatap tamadok tajam ke bawah tumpul ke atas kola tutoro do marlaku aka uhum ale mulu tu kijang tu aka hala menengah tu kijang na marlaku uhumi keadilan isoma na Solomo rohani di bata nama ralo situ tu dung di bata na masa hitung-hitungan nih bangsa Israel. Napa dua hon? Taringo tu paru gamon manang parsobao. Diulah donian parsobao ni. Martangiang dor badina nasida dipuka doa ka peribadahan. Alai akka saluhut parsobao na saluhut akka peribadahan ni yang mabuan nasida tu hambao. Dohono dangarong lapatan nasida mangulahon parsobao. Dangarong lapatan nasida mangulahon pertangiang. Kadang dong hamubau di nasida. Di bahan itu macetakas di pasingot di bata Raja Jerobeam nang akka malim narong disi
marhitesi Amos dipasingot na sida asa mangulahon hasit tongani obar tulo monirohan di bata. Toto ala ni merasa terganggu do kenyamanan ni si Amasya bah ngagawa to ngagabi terganggu benon posisiku kenyamananku. Hurian itu hata jok dora itong ni nguluta songoni ala ni jabatan ala ni sesuatu dang parani hita madok nasito ala bemet kita ala bawahan kita ala napobos kita ala dang upistar kita dang parani kita pajongjong asitongan. Hurian itu harta om mananaing si idawata ado tugu tu hita ado dolan nanaing si jalo ota setukon. Na parjola dong dua sisi sian si jalo si paingot manang si pasingot. Sian sisi si jalo si pasingot manang kateguran. Na parjolo ikon takuk do hita dia kacara ni di bata lau paingot ton ngulut. Ikon takuk do hita dia kacara ni di bata lau paingot tok kita dia kadosa dia kapangalahota na sudinggan na maralo ulu monirohan ni di bata. Napaduahon ikon ukap taukap marahata taukap diri talau majalo akka si pasingot teguran kritika sila kadongan mulido ukap dang mamereng isi halakna ikon ukap kita majalo akka si pasingot di dongan mulu lau tu ading ganot tadui mulu kita rajumi dang umalo ibana siak kita mulu kita rajumi ditoru di jabatan tadu ibana mulu pe tarajumi jur mana memang nak tubos tu ibana songon halak naolo tu hamu baon ikon ukap do rohata majalo angkas pasingot di dongan manang siari sipi di bahini mah tuang kasih jalo si paya singot manang akateguran kritikan tuaka naman yung buhaso manang jabatan nuain tikion hamua kamang inang remaja do na poso itong-atongan ni aka mungkin organisasi itong-atongan ni aka parkarejuan muna ganu nang dia ka parsawarat ta naeng manat hita dia ka si ulah honot ta naeng di pasingot terpukuk kita manat hita dia ka ulawat ta so tung tartuk kita asa unang ro'uhum sian di batan manat hita molon aing dihaposi hita di sada-sada kudulan di sada-sada jabatan manat hita mamake ulau ni asobar tulo moni rohani di batan napaduahon sian sisi si pasahat si paingot naking sian sisi si jalo si pasingot mana si paingot sonari sian sisi si pasahat si paingot manang si pasingot si batanaking ala dipengaruhi oleh situasi perkarejuan gua tasakku dunia tapi ngagudang akka haurangan ngagudang akka pangalahonan na sedinggan diulah buhama ulah pasingot ton ibadah naing dohono tuhita saluhuna mono tapasobu-sobu do akka dong attai nang pe atasat ta ibana nang pe netutuat ta ibana nang pe hula-hulat ta ibana mono saya tapasobu do mangulahon akka ulaon na sudinggan berarti nado do hita manulubi ulaon nado do hita manulubi ulaon nado do hita lau pagudang-gudang akka dosana di nguluna berarti dang si hol rohata asa olo ibana uhamu bao di bahini mahurian itu hata nenggogonon tu hita songon si pasahat si pasingon unang mabiar alamit bet hita di habistan unang mabiar mulutum pemet hita di jabatan unang mabiar pajongjong asitongan madok nasitong molo pemet hita alani hapuguson napaduahon unang mabiar hita dia ka odam-odam unang mabiar hita manadopi ka odam-odam mungkin siang atasata mungkin sian na tumua siya kita mungkin sian halak na umora siya kita asa dia maneng dohono
Unang mabiar hita mulo di bagasan postiroha jala di bagasan hata di bataru hita lau pasingoton akadongatta. Atar jodoh hita saluhutna kamangdo akainang remaja do naposo bulung songon sinuton Kristus lau maswaraho na sitongan ai ido lomo ni rohani di batar di mulutta asanain toktong jongjong hasitongan ni itongatongan ni mulutta itongatongan ni parsarata no yang suku-suku na olo do hita barani do hita ditugu-tugu kon olo iko barani hita bajongjok kon hasitongan. Katakanlah yang benar jika benar, katakanlah yang salah, katakanlah salah jika itu salah. Unang dok sitong hape dang sitong, unang dok dang sitong hape sitong. Gabe si ulah sitong mahita, gabe si pasahat aka sitong mahita, jala gabe si jalo aka si pasingo mahita, asa olo hita tuhamu bau, asa doktong hasitongani jongjong itongatongani ngoluta, itongatongani parsaorata siganupari. Amen. Tuhatama nama masuk-masuk hita saluruna.